pagkakaburunyog, problema mo, iboses mo, ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog Kanbanwaan, Tingog Kanbanwaan, digdi sa DCGB. Happy weekend and good morning. Biyernes 12 de Abril. Aldaw ka sa tong mahal na Senyor Santo Cristo. Viva Senyor Santo Cristo! Ang pagrespeto migiraray sa lambang saro na miyembro kan sosyedad asin kan familia na nagpadagos na magantabay sa programa ng Tingog Kanbanwaan. Ecstasy, Extano, Ecstasy. Kasabay ang pagpagiramdom na sa paghampang nyato kan kaaldawon dapat ang mahal na Diyos ang permitang ipigpaenot sa gabos. Happy birthday po sa mga nagkukumpleanyo. Mantang sibot na siguro dyan sa kusina. Pagrapngos kan kalunggay. Nakatana ka pa ngunyan pa ding kusido na sira tapos may kalunggay. Gari pambihiran ako kan maka. Sira mong bagaan, kalunggay, kamatis, diit na sibuyas. Sabugan mo ning diit na asin. Tapos yan na pwedeng surana. Sulapu-lapu baga ano? Tapos isalak mo na yung nakalunggay pag luto na susira. Isus na siram. Good morning, Sagabos! Sundo kitang 10:30 a.m. Katuwang tadyan ang fuwersa. Pading Jomar, kumpadreng Al, siyempre, Chief Jimmy, ang sa kuyang kumpadre. Ecstasy, Katabang Joshua Bino, Ecstasy, Ecstasy, Manibela Henry Mata. Ecstasy. Sa technical control ang sa kuyang kumpadre, the man from Dap Dap, the home of Senyor Santo Cristo, Pading Nal Baldo. Kan Jigs Baldo Welding Shop. Sarabay-sabay sina dyan sa technical, sa IT, sa good sa production, Madam Sia Leron. Tapos si Jerome Nico Martinez. Sa newsroom, News Direct Mar, Angel Mustaza, Jen Matthew Baliran, Jimos Barrios. Ako mampon sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Good morning! May ID digdio, estudyante ini kan Bicol College Daraga, Tagala Christine Gail N. BJBA. Anong gustong sabihin kay ni Madam siya na BJBA? Bachelor of ano ini, JBA. Pagkadang ko kay ni kay nahiling ko, ano daw niya ako ang gusto sabihin kang BJBA. Yan, si Tagala Christine Gail, yaunan sa imo tabing ID sa DCGB ano. Yan, estudyante siya sa Bicol College. Yan. Good morning kay amigo. Yan ang dating kinatawan niya to sa tercer distrito kan Albay. Después ngunyan saro sa mga ayudantes ni Gobernador Abogado Grex Lagman
si dati manabi si alkalde nagkaput man ini ning turno de opisina dyan sa Pulangi, si Sir Bert Borja. Yan, good morning Sir Bert, happy weekend sa imo and happy listening. Salamat tabi, kumusta na sa imo, long time no see Sir Bert, good morning tabi. O birthday da akan aki niya, sisay po ining aki mo 4964. O happy birthday, si paki-text kan kompletong pagngaran kan aki mo, ta birthday palan bation tangon yan, ha. Tapos kung sisay so nagpapaabot nin iyon na nga yan pagbabati, happy birthday sa gabos na nga nagbabati ngon yan, nag-happy birthday ngon yan. O si Sir Danny Garcia, Diyos marhay na aldaw man tabi sa imo, happy listening. And kumusta na bro ang mga patara-tara dyan sa luwas tabi dyan sa palibot. Yan. Sige, di apudan ko daw muna, baka available si Sir Cedric takasuhapon pinag-istorya ta so sa indang plano na ma-standardize na yung pagdeklarar nin mga suspension, work classes, etc. Dara ka ining kunyan init kan mga panahon dahil man kita kaini padingnal dade ining mga init na ini na pigsususpender ang klase, talagang iba na ngunyan ang kunyan, ay ba na ang tama ngunyan kan panahon sa tuyang buhay. Ay, nasa meeting pala si Sir. Sorry tabi, Sir. Thank you so much. Nasa meeting si Dr. Cedric Daet. Ay, sige. Nasa meeting sayang tanganing maaraman takunta na kung nabilog so sa indang pinaggigibo na template, ha? Manungod dyan sa mga pagsuspendir kang klase darakan init. Ara mo padingnal, this is the very first time kanakaaging taon day man kainibaga, iyuinin na pagkakataon sa halawig tang pagtrabaho sa broadcast media na bako sa na itong sugulping uran pigsususpender ang klase mudahan kunyan ang trabaho pati suinit igwa na ning efekto sa satuya. Nagirumduman ko ka ito, supig para utrohonta na naman, supig pa para advokar ka ito, nara then Governor, now Congressman Joey kan 2nd District of Albay, pati si Nong Rangasa, the climate change guro. Siguro kung nag-antabay si Sir Nong Rangasa, parang in a sense, mavivindikar sinda and mauugma ito tangun yan narirealisar tana. So sa indang pigo para tararam ka ito, although kan mga nakaaging panahon siguro 9 years ago or more or less puro theorya, pero bako nga ning theorya ko na ini scientific findings na kan mga scientistas, kaya lang dai ka ito pa masyado naaapresyar kan kunyan kan tao, lalo na kitang mga Pilipino, because kitang mga Filipino baga parang igulang kita ning passive na pag-akseptar kan mga bagay-bagay, not unless na kita po apektado na personalmente and as a community mataram kita ay iyo palan man ng totoo. Yan. O balikan ta ka ito kan mga nakaaging panahon baga Sir Bert, ini si dating kinatawan Bert Borja na midbidan mo ini ka ito ni Danteng Maravillas, Papadan. After Typhoon Riming. Yan. Ini si Engineer si dating kinatawan Bert Borja. Saro man ini sa mga kunyang ka ito. Talagang nagsubaybay kan pinag-apod na climate change. Rumdum ko ka ito dating kinatawan Bert, Sir,
si dating presidente Al Gore kan Estados Unidos de America. So pelikula niya bagang An Inconvenient Truth. Kung igwa ka mo kaantabi, isa na available iyan sa YouTube. Inda kung sa Netflix igwa pa. Hilingunin do iyan na pelikulang iyan, documentary. Bako pa yan basta pelikulang fiction, ano? Documentary yan na igwa ni nagakanigong basihan, evidensyas, siyensyas. Yan. Now, balikan tadig di sa baba. Kay tubagang nagtukaw si then Governor Salceda, now Congressman, duman baga pinag-introduce sa tuya, naging famoso ang climate change. And saro sa pinag-didiskutir ninda ka ito, na ang epekto kay ning climate change is very broad, very encompassing. Yan. Bako sa na po saro ang ti-target kaan. May epekto sa eskwela, sa salud, sa agrikultura, sa ekonomiya, sa paas i-orden, maging sa paas i-orden. Igwanin mga nagkakahiriling akong dokumentary na anong nasyon daw ito. Igwanin ning out-migration. Naghahali na sa lugar ninda. Garubaga sudyan sa libon ka ito, naghahali na sa mga barangay ninda, takot sinda sa terorismo ka ito na Darakan Concepcion Group. Pero ini, so out-migration, sa anong lugar daw ito? Minahali na sinda sa lugar ninda, dainang tubig padingnal. Binabalyo sa sarong kontinente, sa sarong nasyon. Duma nagkakariribok na. Dahil ko lang, nawara lang ako sa sirkulasyon so pagtutukan kunya na ito, Bareta, inda ko kung ano ng sitwasyon. Out-migration, yan. Iyon na po yan ang nangyari. Digdi sa satuya, punaan bako, dahil tapiguhuna na ang tag-init na ini, makausa na kan disruption kan sa tuyang normal na activities, including ining pag-iiskwela. Kan mga panahon pa ding dawa mainit baga sige sa nang eskwela tadi. Ngunyan sa naman na uso ini. Sagkod na sabi nga ni Dr. Cedric Daip, it's time na i-standardize na as in i-institutionalize na igwan ni nagkakandigong kunyan template, study protocol na science-based ang pag-suspender ng kang klase dahil sa init. Sala sa ulan, sala sa init kita. Kung gulping uran, suspension of classes, suspension of work. Kung gulping init, suspension of classes. Yan na, yun na po yan. Climate change. Kasabi ni Dr. Cedric, pag-adalan, halimbawa araw ka ining level kang init, ang projection kan pag-asa, arin sana ang dapat na suspenderon. Garo nga yaso, signal number 1 kan bagyo, arin sa nanda ining eskwela. Iitaas mo sa sinyal numero 2, arin ang idadagdag na suspendido. Numero 3, arin, pati trabaho. Numero 4, arin. Numero 5, arin tabi. Ang mga dapat na purondohon. Apuirakan sa radyo. Tayo baga, padingnal baga yung trabaho ta. Kuno arin pipatarago sa tao. Kita man, pipaprintira. Anong mga suspension ng suspension, diretso ka mo. Dawa pandemya, kaluwas ka mo. Gunbo. Yan sa bagyo. Ngunyan sa ining sa init naman. Kung araw ka inyan na level kang init na projection kan pag-asa, arin ang mga dapat dahil sa napalaugon sa eskwela. Pati sa mga senior citizen, sabi ni Dr. Cedric Daip, igwaning problema yan sa salud. Igwaning epekto ay should say sa salud. Dakol magatabi. Inda ko sana kung natapos na ito, taan sabi ni Dr. Cedric Daip, time is of the essence, taso pag-asa, nagpaluwas na nina pahayag, scientifically based, ngunya na Abril, mamamatean niya to ang peak, pinakainit. Dahil taaram, kuno aring ngunya na bulan Abril. So kaipuhan na ito, daan na mabilog, asin mapirmahan ni Governor Atong Negrex Lagman, ang orden ehekutibong iyan, for it to be institutionalized. Ning bako sa nang uning masuspender duman so uning munisipyo utong syudad kan kun anong syudad uning munisipyo naman parang bara-bara
O ngunyan tabi, baka magkaigo na ning uniformity ka na. Kaya lang nasa meeting pa si Doc Cedric, i-follow up to na lang iyan tabi this coming days sa maabot na semana. Sige. Dire-diretso na kita kan istorya dyan sa luwas. May darang informasyon si Kumpadreng Jomar. Kumpadreng Jomar, thanks for waiting. Good morning. Salamat pa rin, Tiyo. Good morning. Good morning sa mga parantabay. At nga pa daw nagbabalik ang boses ko, cellphone ko makusugon. Nagtatablada. Ang tablada, basta makusog pa sa boses mo. Paano daw? Sige. Paano doon eh? Anyway, di bali na. Dagod ko pa rin ang pati. Bibilog na ngunyan kan sanggunian bayan o panlugsod kan tabako ang sarong ordinansa na tugutan na lugod sa mga tricycle na mag-agi sa National Highway. Tugutan na lugod niya. Pagani na madakop sinda. Lang iya. Ay, sige. Iyang pa din maurag na sistema. Inihuli ta digdi sa siyudad kan tabako sa kuldigding mga lugar na iman pwedeng dumanon kan tricycle na dahil mag-aaki sa National Highway. Yan. Aha. May mga franchise. Oho. Kaya lang, maagi sa National Highway. Talagang- Bawal baga sa National Highway. Oho. Nya budak daing ibang maaagihan. Oo. Oh, so sige. Arog kan biyahe sa sentro kan tabako pasiring sa Barangay Pawa, Barangay San Carlos, pasiring ngayon sa northern parte, pasiring sa direksyon niyang Tatiwi, obligado sila mag-aati sa National Highway. Yan. So pasiring man duman sa itaas, pabangkilingan, pasiring sa west, obligado man ang tricycle na mag-aati sa National Highway. Iyan. Aha. So pasiring sa south, although igwang alternatibong agihan, pero sa mga mapasiring sa Barangay San Lorenzo, kay po na mag-agi sa National Highway, tam barangay yaong sa National Highway. Yun na nga ni. Sige. Dahil nakakapanda ko, ang mga autoridad kan tabako, kan mga nag-aaging tricycle sa National Highway, dahil lang kanarog ka na sitwasyon. Kumbaga, Kumpadre Jomar, necesidad talaga. Ano? Ang problema, Oho. so ba kung man nagbabiyahe dyan, so mga tricycle na pribado, so iba, yan ang nag-aagi. Sa tahaw pa kan pinampo, bako sa gilid. Sa tahaw pa. Oo. Dahil man madakot pa. Dahil nga din dupig siya ko po yan ay bangata kami dako po nindo. Yun na naman ang pahit. Yung pagkata, yun oral doon ay kaya agri, din dupig dako tapos, dako po nindo ako, ano ka mga namimili? Yung mananggad. Ako, Sus Mario Joseph. O di pa paano ang Hindi ba siste? Ang solusyon, ordinansa, Na? ngani na tugutan so dapat tugutan, dakupon so dapat dakupon. Sige. Igwasin ng tutugutan na makaagi sa National Highway, igwasin ng day tutugutan na day makaagi. Roger on that, susug kay Kagawa Grenier Burse, ang chairman ng Committee on Transportation, tigibibilog na ninyo ko dyan, ang ordinansa na magtutugot na mag-agi sa National Highway kan tabako. So mga tricycle na tinawanin din prangkisa, yan na sa lugar na yan. Oho. Kumbaga so Sa kondisyon, kunyang pa di tutugutan so talagang ang destino kan tricycle da inanggad malilikayan na mag-agi sa National Highway. tama. Pwede Mas itong ibang agihan. O i-exempt ito dahil ibang agihan. Sige. Kaya, kung mangyari yan, pag may ibang uminagi na din ako, may ikaraso na sa paradako. Yan. Ito nga, may prangkisa, ikaw wala ka mang prangkisa. Ikaw pwede mag-agi yan. Dahil na makakapaltarason. Yan. Dahil makapaltarason, lalatagan na kang ordinansa Aha. na ang pigtugutan na mag-agi sa National Highway,
sa particular na lugar, Mhm. so mga may prangkisa man na talagang dapat maagi dyan. Pero So dahil prangkisa, dahil ka pwede mag-agi dyan. yan. Pero nagkakaperang konsiderasyon na siguro kumpadreng Jomar na pag i-take in consideration na Kagawad Rainer Borse. Igwa kita ng national law is strictly prohibiting yan ang mga tricycle driver sa mga national highway. Tibaad kung questionon sinda kayan, mapasara sinda ning ordinansa which is nogatory sa national law. Igwasad niyang tigbasihan paligpiyo. Aha. Kaya kulang natuom so sinabing mga provisiones Opo. na nagsasabi na nagtutugot sa lokal na gobyerno na i-regulate ang agihan maging ang sa national highway depende sa pangangaipo. Igwa ni nagakandigong kunyan legal basis na huhuguton si kinatawan o Kagawad Rainer Borse para ma-effectuate iyan na ordinansang an. Roger, so sabi mo nga baga pa din na necessity. Yan, May buhanan ka dyan. necesidad. May exemption na yan dapat Iyo. Okay. provided supported kang ordinansa. Dapat support. Tama man managadon. Igo ni nagakakandigong ordinansa. Sige. Roger on that. Mhm. So kung magkapasar na ito pa din, tama so sabi mo, dahil na kimakapaltaratong, dahil na makapilosopo, Mhm. taang tutugutan na ng gadsana. So, sugot na magagi dyan na tricycle. Yan, magayon. How about sa mga family service? Dayo talaga man ang samuyang service. Nga, tricycle sa naman ang samuyang behikulo. Piglulunadan kan sa mga aki, pagatod, pagsaod, gabos, tabi. Pwede dayan, kumpadring Jomar? Kaya pa dahil pa natatapos ang ordinansa, naiho pa yan ng pigadalan. Bigadalam pa sa mga privado. Dahil pa nakaman ng ordinansa ka. Aaramon ta, tagaro na sa committee level. Aha. Yan. Aha. Tataro yan sa konsiderasyon sa mga may privado. Yan. Buda sa mga gamit na negosyo. Mhm. Arog ka sa mga nagdi-deliver kitubig. Iyo. Totoo. So mga Totoo. nagdi-deliver kisalming. Yan. Oho. Mga tricycle bagang gamit tinda sa mga open Oho. Tapos, So, nag-deliver mga- kan LPG. Oh. LPG. Iyo. So mga nangangalakal. So para bakal baga kibakal. Oho. Yan. Tapos, Ayan so, pa. nag-deliver nin mga feeds. Oh. So baga pa rin piyo. Nasa tricycle ng tindahan. Uso tindahan na nasa tricycle. So pag yung baga. So, tricycle na natindahan. O, paano iya? Oo. Iyan ang rason kung ataday pa natatapos. Sa pigaadalang pa ang bagay na yan. Oho. Pero ang saro sa magdi-ka-beneficiar kayo ni Pade, oras na makapasariyan, Mhm. so ordinaryo may mga four wheels na makakaskas, Nata. tayo na magkakaati sa tahaw, sa mga tricycle, tada ko po na. Tama. Mas lalong Kasi sa ordinansa, Oho. ang tutugutan sinda, provided sa outermost part, kantinang po sinda magati. which is the national law ang araw kan sistema. Roger on that. Yan. Tama. Mhm. So, pwede na sinda, sitahong kan mga traffic enforcer, pwede nang dakopon. Yan. Oho. Sa presente, ang nangyayari, ang paradakop kan mga light vehicles, mga tricycle, slow-moving vehicles na nag-aagi sa inner portion, So, tahaw. so TMG, TMJ ng dadakop. Mhm. so mga lokal na pulis, dahil man nagdadarakop kayan. Oho. Pero kung may ordinansa na pigtutugutan sa nadasinda, sabi ni Kagawad Rainer Borse na mag-agi sa National Highway provided dumasinda sa pinakagilid, may basihan na para dakupon maging kan mga traffic enforcer sana. Masasaraman na sukunyan, masasaraman na su trafiko. Yan. Roger on that. Very good. Sige. Kung maaari nila makapasar, dahil lang sa ngunyan, nasa pag-aadal pa ang komitiba kan transportasyon kan sanggunian panglungsod kan tabako. Yan ang report. Aram mo Yan. kumpadreng Jomar, kung madeliberar ning marhay, it will be a very good ordinance na maipapasarkan sanggunian panlunsod. Makuan iyan, masisettle na ang problema ngan.
And Roger on that pare. bataan transportasyon baga kumpadring Jomar, pag ika nagkakaputkan kumitingan, kulog payo ah. Ayun, wala na, way. Nakatulong ang term si Kagawad. Batik. Nakatulong termo na si Kagawad. Komite on Transportation. Roger on that. Matibay. Ay, kulibat pala. Jomar bien. Kumusta si Kunyan? Si Kunyan, kumpadring Jomar, nakahurong ko. Salamat kay Vice Mayor Nestor San Pablo, kay Vice Nes. Antaramon niya, ngaya Papapiyo, naghalat sa na ako kan plano, kan partido. Takuan baga ini, party lista ini si Kunyan, si Vice Mayor Nes San Pablo. Talagang Roger on that. tildong tano siya sa liberal. Yan. Minahalat. Nagsusunod talaga sana siya. Oho. Kan mga desisyon. Yan. Mahalat sa nangay ako nin abiso kan partido kung saan ako ikulokar sa public service. Nayapot ko. Dahil naman siya pwede mag-vice mayor. Tagraduado. Oho. Most Yan. probably dahil naman siya pwede mag-mayor. Si dating Mayor Alex Borse ang kandidato kang partido niya. Yan. Oho. Tapos, Isen siya maduman. may opsyon. Kaya nayapot ta. Pwedeng kinatawan. Yan. Ang sabi ni Vice Mayor Nes na San Pablo, ngaya Pio, open sa nata. Partido ngayon madesisyon. Pero ako ngayon, maski ako sa lado politika, igwa ko nin mga paagi na baka pagserbi pa sa komunidad. Aram ta naman sa nabagay ni. Maray na tao. Maray na tao yan, si Vice. Matinabang. Kaya kayang kahit puan na nasa posisyon para mag-survey, pero mas maray ko nasa posisyon. Totoo. Mas makakakunyan siya, igwa baga ng influence and authority, halimbawa siyang nagkakaputan, mas makakatabang siya. Pero sa ngunyan, iyon ang pighalat niya. And aram mo, matinabang ini. Maday lamang ng problema. Ining si Vice Mayor Nes. And kwalipikado kung pagtutuuson, kung paghilingon. Roger, totoo yan. And saro sa day ko malingawan na tinabang ka ni Vice Mayor Nelson Pablo, kan sumasulod yan sa Victory Village. Oho. Nagpo-programa ako kay Tumin na Pudsako, nagpadaratulos 10,000 pesos para sa fundraising ta para sa Victory Village na nasulo. Iyo, narubo, 10,000. Uyo, gunmuan. Dahil mo sa nangaya pagtaram, naitaram ko na pala mo. Walang yakap ako kung makisalakan. Mahugas akong kamot. Ano ni mo sito? Pero dahil sa 4 years ago. Dahil, mga matinabang ini na pamilya, na magpuon kay Chainyang, buda su pamilya, su agom, gabos. Mga matinarabang ini. Kaya arog ang magininto ang puso. Kaya kwalifikado sa public. Sabi niya nga ni, kaya Papa Pio, maski ba ko nga sa politika kunin kaso ang partido magdesisyon na dai ako ning kaputan nga una, masunod nga kita sa kuang partido. Bigwaman nga ni mga paagi na makatabang kita sa sosyedad. Ayo, pero mangigwa yan nasa puso, nasa angkan, yan. mala, kahit si Chay niya bagaan, dagatig pa panahon na sana. Basta sana makatabang. Iyo. Yuta. Talaga yung pamilya nindakan pa din. Galing man ako sa pamilya San Pablo. Yan. Naghapot-tapot kita. Nagprosesyonan na ngunyan madali na bagaan filing. Yan. Kaya saro ini sa pigihiling ta natibaad lamang ma-considerar kan partido ninda. Ano? Yan. Sige. Baka lamang. Sige. Yan pa rin mga barata. Jomar Bien, BCGB. Salamat kumpadreng Jomar sa istorya hali dyan sa luwas. Yan, nasa sirkulo pa man kita Time check kita muna, time check. Oras Pilipinas, it's 9:36. An oras hatod sa Indokang. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Tanduay Ram 5 years. Tibay ng loob. Tibay Tanduay. Healthy energy na ba ang hanap mo? Mag-Enervon araw-araw. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. New Predator Energy Drink. Rule your kingdom. Igwa akong may picture to manabisto mo.
Nanalo ako ng Hilux! Ako, Honda PCX! Cellphone! 5 at 10 piso! Daming ko premyo! Mga kabarangay, si Heaven Peralejo to. Lamang ang panalo, Hinebra Ensenalo 2024. Mas pinalaki ang prizes kesa last year. Bumili ng Hinebra San Miguel o GSM Blue. Tignan ang ilalim ng cup o selyo, magka-chance manalo at i-redeem sa redemption store. Lamang ang panalo! Sali na! Terms and conditions apply. See posters for more details. Promo runs from March 16 to June 30, 2024. Per DOH at PSFR permit number 0221 series of 2024. Drink responsibly. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silima rin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Pagpabalik-balik ang hilab, pangangasim at sakit ng tiyan, baka hyperacidity na yan. Hyperacidity? Target the acid with Kremel S tablet. Hyper bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Parang kasing bilis ng commercial na to. Mag Kremel S tablet na. Unilab yan. Aluminum hydroxide magnesium hydroxide simethicone is the generic name of Kremel S. If symptoms persist, consult your doctor. Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat dekalidad. Alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Para sa pamilya, siguraduhing subok, dekalidad at trusted ang pipiliing gamot. Siguraduhing alagang Unilab yan. Aray! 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 Manny Pacquiao po, sa araw-araw na laban, kahit maliit na aray, pag binaliwala, baka di ka na makasabay. Alaksan FR Tulos. Diretso sa pinagpupnan kan kulog kon hawak. Sa maliit o malaking aray, Alaksan FR agad. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Mayong tusok-tusok. Sa tabang kan, vitamin B kan Farex. As in proper diet and exercise. Far-excited ang mga kamot. Far-excited maglagari. Farex Vitamin B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim kilig, meron ka ba? Asim kilig ng pamilya. Asim kilig, gusto ko pang kumain ng sinigang na loob namin. Extra rice pa! Knorr! Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi,
Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta Lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Maginhawang araw! Dimples Romana po. Uy, Dimples, andito ka rin. Salamat sa pagrekomenda mo dito sa Generica Drugstore, ha? No problem, Nay. Musta lang pakiramdam nyo? Maginhawa na. Salamat sa maalagang pharmacist. Nabigyan ako ng generics kasing bisa ng dati kong branded na gamot. Pero sa presyong mas abot kaya. May libreng konsulta pa with their partner doctors. Kaya damang-dama ko ang ginhawa dito sa Generica. Yan ang ginhawang Generica. Ramdam sa lahat ng Generica drugstores nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Get 20% off on Wise Deals. Punta na sa Generica Drugstore. See posters and print ads for more details. For DOH FDA CDRR permit number 0176 series of 2024. Mga Inasal Nation, magpalamig sa pinakaaabangang National Halo-Halo Blowout this April 14. 20 pesos off ang pina-level up na extra creamy halo-halo. One day lang. Tara at mag-dine in o take out kasama ang tropa at pamilya. Punta na sa Mang Inasal Albay Capitol, Pacific Mall Legazpi, SM Legazpi, Imperial Legazpi o Ayala Malls Legazpi. Na-experience mo na ba ang ganitong energy? Energy! Naku, nag-crash! Eh yung ganito. Energy! Ay, palpitation! Baka di yan pang everyday energy. Dapat Healthy energy! Mag-Enervon! Helps unlock healthy energy na magandang araw-arawin with proper dosage, diet, and exercise. Ikaw, healthy energy na ba ang hanap mo? Mag-Enervon araw-araw! Alagang Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good! And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang Lagundi, Plemex! Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matira. Banuan kan Pulangi kay Mayor Nonoy Kap. Tandaan ang mga tipid tips para mapanatiling mababa ang konsumo ng kuryente at komportable ang pamumuhay ngayong tag-init. Unasang maigi ang mga bumbilya para lumiwanag at matanggal ang dumi. Mainam ring palitan ang mga ito ng compact fluorescent lamp o LED para mas tipid ang konsumo. Huwag din kalimutang tanggalin sa saksakan ang mga hindi ginagamit na appliances tulad ng TV, microwave oven at ventilador para hindi na kumonsumo pa ng kuryente. Sa masinop na paggamit ng kuryente, masisigurong tuloy-tuloy ang daloy ng kuryente saan man sa bansa. Ang paalalang ito ay mula sa NGCP. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita.
Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad padi. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamadumana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kang tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ang saindang clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, pun alas 8, sagod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagbin, Legazpi City, sa Inutan Sana, kan Apek. O mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon, na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan, kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa 2nd floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO. Nag-aako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi, iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4-piece beneficiaries. Asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4-piece, kaipuhan sa aplikasyonan sa inyong 4-piece ID as in latest bill. Para sa non-4-piece o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification hali sa Social Welfare and Development Office sa saindong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID as in latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini, automatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kWh. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabayan na accomplish application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-ALECO. Nagtatabang na puong baka ito, sinda kita ika-ako biko, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngayon, ako biko lang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo asin pag-asenso. May mga scholar na nagkaigwang trabaho, kadakol na mga naginibo, lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen asin ka, hobenesan yan. Ang AKP, Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Sige, doro diretso kita kan programa. Nasa linya man si Chief Jimmy. Chief Jim, good morning. Yes, pwede maray na aga. Salamat sa Diyos. Medyo mapresko-presko ang palibot mo niyan. Yan. At medyo naglipot so panahon mo niyan. Sa mga dagdag niya tong barita pare, pig-expand kan DPWH sa tulay, digdi sa Travessia, so sa tuong parte kon going kang sentrong ginubatan tabi pa diyan. Problema, halo yun ang curing period, dahil man pigbabalikan na kan kontraktor. Oho. So mga barikada, tapos so karatula sa mag-inibungan na purok sa Canada tulay. So mga billboards na nag-aabiso na bridge under repair, bridge under construction, biniririk na. Biniririk na. Imbis hampang ini sa approaching ng mga vehicle, so hali nga sa Legazpi, so hali man duman sa Ligao. Oho. Para magsirbing abiso. Ngunyan, nakahampang na tabi pa di sa sintro kan tulay.
Napastidyo na siguro si iba dyan, ano? Binurok sana. Binurok sana. Napigaagyan na mga motor. Inagihan na. Pigaagyan na. May ba, delikado titibaan kung bako paan sufficiente sa curing Pero period. pig-obserbaran tabi padik. Sobra na sa curing period. Hindi ko sana. Pero Oho. ang curing period gayo, di man maabot nin pirang bulan. Pumahaluyo naman agad ang kumpadreng Jimmy, adi. Na-imagine, nakaagi ka na digdigaro. Oho, dyan na pasiring halimbawa sa 3rd District, tuong parte iyan. Bago magabot sa Trabisi Elementary School. Oho. Dahil maintindihan kung si Isay na naghiriro kay ne, palibasa dahil man ni nagbabalik ng trabahador, dahil man gayod pigbibisita na ikan DPWH, baka nalingawan na ini. Minitira na sa nakan mga motoris. Halion tanay, agihan tana ini. Pigbuta na tabi pa de. Binuta na. Oo, pigaragihan na ngunyan. An makakagi man sa natay. Igwa pa nin, so minadivision kan tulay baga na so Iyo. original na tulay. Igwa Oho. pa. Oho. Ay panali to. Ang problema kay ni, talbong pata. Bako pantay duman sa original na tulay. Papatungan pa ini kan aspalto. Yan. Ngonya na kauron niya to si Kapitan Ando niya namya kan Barangay San Francisco ilindiro sini kan Trabisia. Iyo man ano obserba aluyo naman ang gad talaga ngayon. Asardos na ngayon. Iyo. Na mga barikadang yan dyan na takon may bumirik na naman baga kani may magkaraw. Oray nga kaning karato lang under bridge under repair itahaw. Itahaw di wala rarabasan ining bagong tulay. Iyo man ang ganda ita na isip kung tapos naman agadaan finalmente na nasa kuan kang curing period tapos na no. Baka magkaw sa lugod ini ki aksidente. Ta baka isipon kung ngayon may marawatan kaisipan, may tahaw talugod niya. Tapaguna, sorry, hinal na tulay na pig-repair. Agihan na lugod. So, Bago. Na, yan, dahil paisip kung talagang okay na yan sa curing period. Dahil man, wala man patidig di karato la billboard na kung narin siyang kontraktor, narin na nagtapos, kaso rin nagpuhon si siya, narin ini pwedeng agihan. Pigapot niya to sa DPW's 3rd Engineering, bako mingaya yan. Ay, baka region. Region? Oho. Makiriparo na kanita. Si Big Buro na, binuksan na tabi pa de. Bako man, kung so nagbukas kayo ni sa DPW's, siya tatabako bako pantay sukuan. Iyo. So tinampo dahil pa man in aspalto, dangan, kung DPW's na nagkuhan kani, may clearing na kani. Iyo. Generally na kuta na sa barikadang minasiblag kan na original na tulay, digdi sa kinonstruct na tulay. Oho. Tapos papantay yun ini. Bako mampantay. Bako. Pigaragihan na. O yan tabi pa de. Kung nakantabi dyan sa DPW's region, rebisitaho na ninday ni Uraber pa may magkausan ng problemang ini. Yan, sige. Mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita di si Jimmy Nyos. Thank you so much, kumpadreng Jimmy, Chief Jim. Pading na anong abiso mo, ta medyo alanganin siguro sa pakabareta na lang ni Angela, pading Al, Buda Joshua. Ta medyo alanganin. Ito, saro muna. Uy, si Albert na San Pablo, saro sa San Pablo Brothers, tugang ni Mayor Nes San Pablo. Thank you po, sir. Uy, nachimpo man so pagkwanta. Kumusta ta sa Familia San Pablo? Today ngaya is the 42nd anniversary of my father, 1982. God bless. 42nd death na anniversary ba? Tabi? Yan, Familia San Pablo. Yan. Tabina San Pablo. Mga taga Tubli, Karamuran, Catanduanes. Yan. Good morning. Yan, tabi. Pagkatapos si Sir Tony Reyes, medyo alangan kay pading Al, Maray na aga, Sir Tony Reyes. Yan. Harani na daan ko niyan. PU 25. Madam Jocelyn Broqueza. Siyempre si Sir Jerry Bailon. Papa Jer Bailon. Diyos maray na aga asin sa familia. Sige. O di mabarita muna si Angel ha, pading Al. Tapos Joshua.
Kung medyo horalawig, ikat mo na nindo ang cellphone, mag-upload na lang taod-taod. We will be right back. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim kinap, meron ka ba? Asim kinap ng pamilya. Asim kilig, gusto ko pang kumain ng sinigang na love namin. Extra rice pa! Knorr! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Coco Martin po. Pag may check, high quality. Pag may check, abot kaya. Kaya kapag hanap ay gamot, huwag mahihiyang magtanong at hanapin ang check ng right med. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Eksaktong alas 10. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Planong maghagad nin tabang kan Department of Health sa Department of Education para sa mas mapalawig ang information drive sa mga hobenes manungod sa maraot na epekto sa salud kan paggamit nin e-cigarettes o sa mga vape products. Iniyan sinabi ni Health Secretary Ted Herbosa matapos mapag-araman na dakol ng mga hobenes ang naiinganyo na magbakal nin vape bakusan na sa mga physical stores maging sa online. Sigon sa sekretaryo, iniyan dahilan kung kaipuhan pa kusugon ang sa indang information dissemination manungod digdi lalo na nagalankaw ang numero kan mga pasyenteng may edad 16 anyos na nakakamati inin e-valley o e-cigarette or vaping use associated lung injury. Segrarya nag-apilar sa Herbosa sa Gabos na mga magurang asin guardian na ipaaram sa indang mga aki and mga health risk na darakan paggamit nin vape. Kung matatandaan, enot ng nangapudan ang DOH sa Philippine National Police na siguruho na dai magkakaigwan ng access ang mga underage individual sa mga vape asin e-cigarettes. Yan ang pangalas 10 na bareta, hali sa DCGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Yum! Ang choice ng barkada ko. San Miguel Pale Pilsen. Sarap, laging kasama. Tanduay Rum 5 years. Tibay ng loob. Tibay, Tanduay. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. New Predator Energy Drink. Rule your kingdom. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Nanalo ako ng Hilux! Ako, Honda PCX! Share ko! 5 at 10 piso! Daming ko premyo! Lamang ang panalo! Mga kabarangay, si Heaven Peralejo to. Lamang ang panalo, Ginebra Ensenado 2024. Mas pinalaki ang prizes kesa last year. Bumili ng Ginebra San Miguel o GSM Blue. Tignan ang ilalim ng cup o selyo, magka-chance manalo at i-redeem sa redemption store. Lamang ang panalo! Sali na!
Terms and conditions apply. See posters for more details. Promo runs from March 16 to June 30, 2024. For DOH PSFR permit number 0221 series of 2024. Drink responsibly. Attention, bargain hunters! We're bringing you scorching discounts on a wide range of products throughout the store. Get ready to turn up the heat on savings at LCC Supermarket. It's time for our sizzling hot deals from April 11 to April 17. Score incredible savings on your favorite brands and must-have items. It's your chance to shop smart and stretch your budget further. Whether you're stocking up on groceries, filling your cart with fresh produce, or browsing for household essentials, we've got hot deals waiting for you in every aisle. You may also shop online at www.shoplcc.com.ph or via Community Mart app. LCC Supermarket gives the best for you. Like and follow our official LCC Supermarket Facebook page for more details. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Thank you so much sa Padingnal. Diretso na kita sa programa. Sandali po lamang. Ano ba to? Yan. Sige. May mga istorya pa kita sa luwas. Isihunta ang darang impormasyon ni Compadreng Al. Okay na. Thanks for waiting, Compadreng Al. Marhay na aldaw. Go ahead na. Thank you so much, pade. No problem, basta ka. Ano nasuduwatang amigo? Sige na si kuan naman kan mga tarpulin kan dua. Ay, sige na naman baga. Sinurulit na. Sinurulit na. Maski sumain ka ngunyan. Takulaon. Hiling mo sa wala. Kaloy-lurya. Pag siling sa too. Pag kuhiling mo sa too, kitok ko. O, digdi mga sa to sa palaog. Magkisain. Lalo digdi sa Alarayong Barangay. Yan ang laban. An makonsuelo sa nakan so ibang mga kiditon magpara kiredit ba kabudan duwangan magamigo. Kiredito na mga ibang supporter. Sige. Sige pa rin. Pero maswerteng maray. Ang barangay Taysan talaga. Nata. Yaw na digdian mga development as in negosyo. Oho. Nagbuburotuan ng kunyan padian man lain-lain na mga negosyo digdi sa Taysan. Iyo. Mga gasoline stations, iguana ki tulo. Ay mga gasoline stations na digdi. Mga kaon-kaonan, barbecuehan. So crispy king iguana dyan. Yan, iguana. Mga manok na pulutanan. Nya, subdivision, mga subdivision. Yan, yun ang God. Oho. Mga subdivision, mga sari-sari store. Isus. Mayroon na mga kabuting nagbuburotuan digdi sa barangay Taysan. Nahihiling talaga kaya pati kan mga negosyante ang potensyal siring kan projection kan ibang darakulang politiko. Maski baga si Congressman Joey Salceda kung minabisita digdi. Kadakol siyang mga pigaplano pa digdi. Iyo. Tanon niya nga ning mabugtakanda nin sports complex digdi sa Taysan. And iba pang parte digdi sa southern part kan Legazpi. Talagang yaon na ang mga development pa di. Andago ko nga ikay to inda kun existido pa several years ago. Parang may plano dyan na economic zone. Pipaadala niya ta ni Congressman Joey. Oh, ibo na economic zone yan. Ito baga, plano na yan. Actually, ni bagang so humapon. Yan. Ito, kundi gano'n nagka-problema lang dahil masyado na tawan ki doon. Narumduman mo padikal Subraik? Subraik, yes. So, Subraik. Bicol Regional Agro-Industrial Center. Yun yan, so plano kayo ito. Kampanahon, Roses time pa ito. Yan. Naruman ko. Na plano na yan. And ngunyan, at least, dahil man nangyari itong break, digdi sa mga palibot na barangay, talagang nahihiling na mga development. Doon nga ni, may nahiling naman akong sarong private na lote digdi sa dirinig sarong kontraktor. Amigo ta. Amigo ta kontraktor kay to. Sisay? So, nakaiba ta kay to. Oy, good morning, Chingsan. Sir Chingsan. Ay, na si Sir Chingsan.
yung hindi na kami tayo nagkikita. So lote niya pigde-develop ng tayo harap kung anong plano kayo ni. Parte yan ka mga development tigdi pa sa Taisan. Iyo. Na talagang yun na ini napig sasabi kan mga darakulang politiko bagay na nakubikol baga. Iyo. Yun ang projection ninda na maabot talaga aldaw. Yes. Taro sa maging progresibong barangay digdi southern part, iyo ang barangay Taisan. Igwa dyan yung saro pang nag-invest na. Taon ang pigbibilang. Si Antibuli. Ayo, ito. So, simple na ito. Laundry shop niya dyan. Laundry shop ito. Bako? Simple lang itong babaeng ito. Pero pangiraro man mga plano kay ito. Relax na sana siya. Pero naagihan ko. Kaway-kaway na sana. O ngunyan, ongoing na subig di development digdi na planong bugtakan in City College. Legazpi City College. Correct. Digdi ini sa likodan sa nakan lote ni Barangay Councilor Taulio Bit. So sa likod kan solar ni Tao. Yan, digdigibuhon ang City College, pigdi-develop na kanyang bade, pigdi-tinampuan na. Aba? Kaya masurtihon ining lugar na ini. Yung mga rin, pamuso ng lugar na ni Kagawad Tao dati. Buda mo niya, Councilor kan barangay. Grabe na ang mga negosyo digding naguburutuan ko niyan. Kaya yan talaga. Igwa na nga ni dyan, kumpadring mga more milk tea sa kuwan. Yan, milk tea. Sa Taisan. Pasiring digdi, paskani digdi sa may humapon, igwa naman. Kaya yan, ang mga development digdi pa na talagang dahil na maiwasan, dakulao na pati nagkaparadakula ng populasyon kan Taisan. Yes. Imagine, unregistered voters ka namin naging barangay eleksyon, nasa 8,000 plus na. Very promising. Very sige promising. pa ang dagdag, may mga nag-restro pa ngunyan. Kaya talagang very promising ang lugar na ini na parte kan development kan siyudad ng Legazpi talaga pasirin na digdi sa southern part kan siyudad lalong-lalo na ang barangay Taisan. Roger. Yan pa niya informasyon pa digdi sa southern part kan Legazpi. Alarmario, DCGB. Salamat kumpadring Al. Hali dyan sa sur na parte kan Legazpi. Totoo yan. Paminsan nagtataga motor kita dyan. Parte kan pag-obserbar, paghanap din mga bareta. Grabe na ang negosyong minaburutwa dyan sa Taisan, sa sur na barangay kan Legazpi. Iyon ang projection talaga. Dyan ang masunod na development because digdi sa baba, suro-suan na. Traffic and pag-uran, bagyo, baha, yaon. Tugakan bulkan, yaon. Ang peligro, tsunami, yaon. Dyan sa taas, unsafe na lugar. Kay ito nga ni, igo kitang nadangog na kan mga nakaagi pang taon, garipig adala na ni Congressman Joey na magbugtak dyan ng economic zone because it is interconnected sa Sorsogon asin dyan sa Daraga. Surul putan na bagayan plus de facto yung international airport yao naman magatabi sa Alubo igunin mga interlinkages na dyan ang tinampo. Kaya magayon yan na lugar na dyan sa Taisan na tubig lang ang dapat na siguruhon dyan na iguning sufficienteng supply both quality and quantity wise tabi ano. Sige. Igwa na kita ning 11 minutos lapas alas 10 tingog kan banwaan. Nasa rin niya si Joshua Bino. Joshua, good morning. Please go ahead, Joshua. Yes, Sir Tio. Good morning. Good morning sa mga paraan tabay. So dagdag pa niya tong bareta nariparo kan Philippine Statistics Authority o PSA Region 5. Pada ay panagpupundok ang padagos na paglangkaw sa presyo kan bagas digdi sa Bicol Region. Sa latest inflation report, sabi Sir Pio, puminakol ini sa 36.7%. Ang ibig sabihin, sigun si Regional Director Engineer Cynthia Perdis, naging makaskas ang paglangkaw sa panresyohan kan bagas. Alagad sa pagtataong doon, ngunit na pagkaaga kan Department of Agriculture o DA Regional Office 5 sa paagima ni Center Chief 2, Sir Florentino Obalde Jr., ay pwede may konsiderar o ma-attribute bilang epekto kan tag-init digdi man sa rehiyon. May epekto nga ang tag-init sa Bicol Region, alagad mga isolated cases pa lang ini sigun kay Ubalde. Kung kaya ining paglangkaw sa presyo kan bagas sagkod sa presenting ini Sir Pio kanakaaging bulan ni Marso. Epekto
pa ini o darapay ni kan law of supply and demand. Ako pa masyadong dakol ang supply ni bagas di sa Bicol region. Alagad ining mga maabot na aldaw pinag-asigurar ni Obalde na magiging sufficient naman ang supply ni bagas di sa rehiyon dahil ang papasarok-sarok ng nag-aani, nag-harvest na kan mga pare, ining sa tuyang mga paraoma. Kung kaya ang pinag-i-expecta di Serpio, medyo magdadakol-dakol naman ang supply, medyo magiging bako, posibleng bako naman masyadong gumabaton o lumangkawon din maray ang panresyuhan kan bagas. Oho. Alagad sa presenting ni Serpio, medyo mahal-mahal pa talaga. Pero sa masunod na taon, babantayan kan Department of Agriculture kung kumusta ang magiging sitwasyon, darakan kung mag-epekto na ang tag-init. Alagad medyo maburo balanse dahil ang nakapag-ani naman sa ibang mga Bicolanong paraoma. Totoo yan. Diyan sa Saudan, maski maghapot kita dyan, Diyos, sa mga retail stores dyan, igwa na nagatangro ni mga baratong bagas. Sa titangro na barato sa retail. So supplier ngayon ng bagas na naglilibot nga isa mga Saudan nag-o-offer na kan sa indang bagas. Taaranihan mo niyan. Nagbaba yata ang presyo Nagbaba yata yung presyo na may nakakahurong kitang mga arog ka na nagbaba na ngayon sa presyo kang bagas na pig-o-offer sa samuya. Tama yan sabi Sir Tio, lalo pa kung ining bulan bagakat Abril and sa mga masunod pang aldaw. Siyempre naka-harvest na, nakapagpamormino, ready for distribution sa market. Yes. And sa ngunyan lang kaya, medyo mahal-mahal talaga ang presyo. Siyempre, ining pinag-measure baga Sir Pio para sa bulan kan Marso na day pa man masyadong dakol so nag-ani. Iyo, correct. Alright, tabi Sir Pio. So yan ang gana. Digdi sa PSA Regional Office 5 Press Conference Monthly para sa Inflation Report. Joshua Pino with Boy, VCGB. Salamat Joshua. Hali dyan sa Philippine Statistics Authority. Yan. Maray na aga kay Director Engineer Cynthia Perdiz. Yan. Madam, good morning. Mabuhay ka mo dyan sa PSA. Ni tamang sa kuan ha. Sarap pakitang bareta mo na lado nasyonal. Indaman nahiling nindo so pelikulang Gumburza. Kuan na baan ko niya sa Netflix? Nasa streaming na. Duman sa pelikula may porsyon na saro sa mga padi. Di ko aram kung si Gomez, Borgus o Zamora. So nagpahayag na siguro nga ang Pilipinas kinasihan nin kadimalasan. Kumbaga kasabay na ning kadimalasan. Para isip-isip ko. Adi yung mananggata hilinganan kumpadreng nal. Maski ano bagang gibuhon tadigdi adi. Manlain-lain ng presidente ang nagtukaw. Pirming iyo ang impresyon kan tawo. Dahil nag-asenso. Or baka sa mindset sana niya to na permitang nahiling so negatibo. Kahilingon mo ha. Ma-deadline na baga so kunyan so modernization kan transportasyon. Ano na naman sabi? Mawil ka kami! Duwang aldaw. Paparelisaro na naman. So komunidad tamawil ka tahabo kami kan modernisasyon. Ay sus Mariosep kita na sa nanarog kaining nasyon na pag-igong pig-introdusir na tibaad lamang iyon saro sa magiging turning point na makapaasenso ning sarong sektor. Grabe ang resistance. Dahil nanggad nakukumbinsir ining grupo itong so manibela yata ito yung so piston kung ano-ano na sa nang rason. Ay kaya sabi ka itong so duman sa kumbursa may dialogue duman, may linya. Baka nga ang Pilipinas kinasihaning kadimalasan dahil nasa na baga kita may naasenso. Ilinga, ining so sa transportasyon. Dahil man baga pig ko kunyan, dahil man pig hahali, so traditional na outfit. Ang gustong sabihin sa nakan modernisasyon, pakarayon man lamang ang mga jeep na iyan. Baguhon man lamang pati sumaki na supo na sa pangangaipong ngunyan kan panahon. So makakaprotehir na kan sa tuyang environment.
Pero so design iyo manggiraray. Igwan na nga ni baganin manufacturers ngunyan. Ano ba yun? Sarao Motors o Francisco Motors? Na nagdisenyo na nagbinago lang so physical design na mas magayon, mas komportable sa mga pasahero, plus yung makina may inobasyon na minahali na duman sa lumang makina na grabe ang kontribusyon sa kunyan sa climate change. O dahil man baga pigbawalan kang gobyerno, dahil magdisenyo ning arog ka na tradisyonal, yaw mo baga hilingon nindo sa Facebook nakakunyan na nakawagas na dyan mga design kan Francisco Motors, Sarao Motors, magayon konbinyente. Kundi habo, igwanin mga sektores habo, talagang mawil ka ngaya kami sa 30, duwang aldaw ngayaan, milyones ngayon masabay, ribo-ribo kayong masabay. The government cannot hold talaga, maski sisay siguro ang tumukaw dyan sa Malacanang pagalon kita sa Pilipinas. No. Tamili da isinda nasusunod so grupong ito kan Piston Buda Manibela aapektaran sa komunidad. Wilda! O di day kita makaralaog sa trabaho. Day makapaopisina, day makapanyenda sa mga masakay sa auto, sa jeep. So may mga emerensya, paano na? Isus Mariose, paano? Hilingon mo. It's high time man tabi na matawan tama ning hustisya man, kitang riding public, sige bagaan lang kan pamasahe, sige ang petisyonin da, which kaipuhan man managad, pero sa pagparapetisyonin da kan paglangkaw ka pamasahe, seldom kitang makahiling na nag-improve man lamang ang estado kan serbisyo kan mga jeepney. May nahiling, may nakalunod ka pa di sa jeepney, binurog ko sana ning alambre, so kaha o kunano, igwa ka yan, bako, binurog ko sana sukahan ning alambre, igwa ning harawil-hawil na an chassis, o basta sana dumalagan baga, pero sigan increase complete, an oral daw may naglaog sa indang dilensya, an operator oral daw iganing dilensya yan. Sa totoo lang, daog kitang mga sweldohan 15-30, sinda oral daw, ribo-ribo ang naglalaog. Ang kahirak so driver. Dapat ang operator naghalat sa nadyan sa indang harong, intriga dapat bilog iyan. Ang ngaya 800 o kumpirang ribo, depende sa lugar buda sa ruta. O solve iyan ang mga ang mga operator. So driver, dapat punuan mo una sa boundary mo, kumplehan mo una sa boundary mo, sumatad ang oras kang pagbiyahe mo, iyo itong sa imo man na dilensya man na sa diri, kahirak man kan mga driver. Kaya sa mga operator, for so long a time, pambihira kitan makahiling na nag-innovate man lamang tanganing matawang maning hustisya so pasahero, so riding public, sigan lang ko kamamasay na maray man lamang ang serbisyo. Ungon niya na so gobyerno nag-introducir na nin mabago man lamang ang sektor kan sa tuyang transportasyon. Gulpi ang resistance. Marwil ga naman sa petsa 30 nako pa. Duwang aldaw gayaan. Daim biyahe. Ta habo mikan modernisasyon. Daim ngayong pag-aadal na tultul. Paano ta na sana daw initabi digdi sa Pilipinas. Sabi ni 4498 naman. Tubod ka kan strike na yan. Mapasadabo na bago mag-iba sa strike. Tapos subako miyembro kan manibela mapasada. Tapos isabay paninda sa final day kan ITR filing. Father Jose Borgus, Cedric Juan, Father Mariano Gomez, Dante Rivero, Father Jacinto Zamora, Enchong D. So mga artistas na nagganap. Garo si Father Zamora itong nagtaram. Yan. Iyo po, Francisco Motors ang nagtaong mas barato na modern jeep na habo giraray kan mga driver, buda operator, takesyo, wala sindang kwarta. Itaisipon mo, ural daw may naglalaog sa mga operator. Iimponiran ang driver. O sa imo ha, 2,000 ngaya. Ang boundary. Day nga ni gayud ning kwan dyan, day ning say ang gobyerno ta. Kunyan bagaan, deregulated siguro. Day ning cap, day ning limit, day ning threshold. Kung gurano sa naso maisipan gayud kan operator na kunyan na boundary, iyon. Depende sa ruta pati. Kaya hihingwahon kan driver, makuan ko lamang ini, makumpleto ko suko niyan. So, ining boundary. Pagkahapon, intriga. Urual daw yan.
And isipon mo, bako man oral daw nagsasalida ng gomaan na operator, nagsasalida ng tornilyo, an sa indama sa ng talagang basic, halos oral daw, krudo asin niya na mga oils. Pero ni baharluyon man iyan. Natataday sinda nagkunya, nag-isip man lamang na magkunya na pipakihurunan kan gobyerno. Mag-inubar man lamang kamo. Habo. Oh, taday dang kwarta. Bako man na so mga driver an makuan, so operator. Oh, ginibuhan pa ning medyos kan gobyerno. Sige, kulang kamo sa kapital. Uni an sistema pinaadalan sa mga economic think tanks. Magkooperatiba kamo tanganing magkakuan kamo ning loan nga ning mabakal nindo itong sujip ning gustong nindo mabakal susog sa kakayahan nindo. Ang design pareho man giraray. Pinagayon sana. Kundi habo ta, ma-strike na naman da. Ay nako. Kaya sigurong kinasihan kita digdinin ko niyan. Kadimalasan. Kumbaga, inupot na so kadimalasan ako. Sabi naman ni, sino ba to? 5216. Ang problema kasi sa Pilipinas, sobra na kasi sa demokrasya. Kaya ayaw ng pagbago. Puro reklamo. Tama ka man dyan, tabi. Sana sa imong nakuan. Never mababa ang presyo ng bigas na 25 kahit summer harvest time or oversupplied pa man dahil sa walang NFA government supplies, wala tindahan, private prices all. Yan, so sa bagas man ito tabi. Iyuan ang kunyan. Problema tadig di man agad ano sa royan sa Pilipinas. Yung mindset digdi sa tuyang nasyon. Padingnal hilinga daw kung pwede na yan tabi. Tanganing ma-advisean kita kung pwede nang mag-wrap up mo niya na Biyernes. O iday kalingaw na may misa pa ding sa Santo Cristo Church Mission Church sa Dapdap. 5:30 ba yon? 5:30 nin hapon. Diyan sa Daraga. Santo Cristo barangay mismo, Santo Cristo Yaon, Santo Cristo. Good morning diyan sa Kaiser Ato Lim sa Petron Tapgas Gasul sa Daraga. Yan kataning sa nakansaudan. Bagaharan ni sa Mercury Drug. Yan. Oy, Sir Tito San Andres. Good morning, Sir Tito San Andres. Good morning, Sir Ping. Alams na ang mga paribok dyan, Sir Ping. Iuning mga makakaliwang grupo, arog kang piston and never ending fault finder. Nako, sabi man ka sa tuyang parantabayan ha. Okay, sige. Ito pa. Sagkod dae maipahiling kan gobyerno na mapaparaan korupsyon buda mapagayon ng public service day magustan pobreng tikoy ning pababago. Yan. Binasol naman sa gobyerno. Ay nako tabi kita. Paano na daw ini? Kaya siguro tama ito susaro duman sa mga padi nagtaram. Ang Pilipinas siguro nga ay kinasihan ng kadimalasan. Kumbaga kinabit ng kadimalasan. Sana ba ko man? Iling pa di Luzon, Visayas, Mindanao. Luzon, L, Visayas, V, Mindanao, M, L, V, M. Mario Josep. Ay, pasintabi po sa mga nagkakaon. Sa pangarap po kang bilog na fuwersa kami naglalaom na natawan minanamang kamo ng serbisyo sa abot kan sa muyang makakaya sa pagikan informasyon, kalingaan asin iba pa. Sa programang Tingog kan Banwaan, salamat kan sa inyong pagantabay. Viva Senyor Santo Cristo. Day maghali tulos na masunod ang sa muyang News Director Mardela. Ako man po si Pio Fernandez. Salamat!